Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh ve law k'o, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngeh chaw-e k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a meuꞈ jehˇ tuˬ, a shaꞈ piˇ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˉ hkoˇ sheˍ leh naˆ yeꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ suh leh, yawˇ ve a shaꞈ taˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ htawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ ngeuˍ baˬ ve hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo seˆ yaꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ taˇ ve chi lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo co ha hpawˇ ve hti caˇ hti dawˬ lonˉ te piˇ ve pawehˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve lehˬ, anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ ve co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ, yonˍ leh g'aˇ va ve chaw hui lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ yonˍ ve k'o, chaw oˇ teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ ve chaw hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'a g'aˇ va ve yoˬ.